Beth yn union ydy'r syniad theatr uno sydd o'ch blaen chi heno? Mae griw ohono ni artistiaid yn dod at yn gilydd i dreulio gyda'r nos yn ymateb i awgrymiadau gan y cyhoedd. Yn mynd i dreulio creu darn hanner awr o theatr yn ymateb 3 syniad. Wedyn, allwn ni'n paratoi o gwbl. Wedyn, ni weld beth ddaw. Felly y cyhoedd wrth gwrs sy'n cyfrannu'r syniadau. Ie. Os yna rhywbeth ydych chi'n ffafrio o gwbl? Dwi'n meddwl bod o'n braf ymateb i rhywbeth yn y fan y llech sy'n hawdd iawn paratoi o blaen llaw. A hefyd, mae'r tro cyntaf i ni fel criw weithio fan gilydd hefyd, so gobeithio bydd syniadau'n bwmsio oddi ar artistiaid. Ac o ran strwythur y noson, ydych chi'n gyfarwyddwyr yn actorion, yn gerddorion i gyd gyda'ch gilydd, felly yn rhannu syniadau? Ie, fel wrach fydd yna rhyw gyfnod bach o gael rhyw gwsg bach wrach am rhyw hanner awr wrach, ond jyst gweithio a trio gwthio i greu rhywbeth bydd yn ddifyr. Ac mi allwn ni ddisgwyl y perfformiad y fori am 12. Yna'r dydd fory. A fydd yna fwriad falle i fynd â'r perfformiad ymhellach? Dibynnu, sy'n andros o braf meddwl bod perfformiad yn mynd i ddatblygu, ond gan bod ni'n gwybod be fydd o i hyd a'i gled o, rwy'n i weld.